gotigrete Getembe FM witira emye mune bire ni kutanisha no bire ikiunga kiamwa mugusi. Alright, karibu na ndebo mwanchu muligeli unanati kwa tebinge kurun kirimo hai amona incha studio mpasta nemoli omenta murandi karibu sana asembeo mugokone ko banaherero asomurobeli ya mano muradi asinchira bene kigma to tebinga ningo as studio na karibu sana ya mano kwa muradi na tebire mbia mana soko ngarigani ande nabakwanira abantegerera tabonsi ande onsi ichego nkuru kumubasta nemwel omenta nemweli omenta onkuru wa gaiteresi Sublocation, Kisi Central Ward, Aiga constituency ya Kisi South, Kitutu Chache South constituency, Kisi County. Alright. Aiga na onkururende. Karibu sana kaiga kwa niaba ya BioVision Africa Trust. Ya mano. Nero ngia kutumire kaiga. Nero ya ntumire. Karibu sana. Asante. Lero nduche tubwate amangana manene sana tugukwanira amangana kurukunga ubulemi abumo byemegonde mekemeke. Litangane katukuanira kantukwana mone microphone yiyo abantu bakoyugo kima katukuanira obulemi bwemigonde mekemeke uli kuligetia set television galia nuli otegerete ekenkieke totebingo obulemi bwemigonde mekemeke mbulia buna bono abaminto mumanyeta sibusi yeito yakire emigonde yeito yakeire mbake babwate emigonde menene abange begonde yatananirwe gotubwate emigonde mekemeke nonye nabonto ganite ko bekendagera mesa na kitogo kora kwitira semigonde yemekemeke tonyore ndagera isaini yetokuria nonye ne yede nende twaonia ekino kiye kwera twachite osomera maganaya egere tumanyo bomanyi bo isaini kwitira serikali ya BioVision Africa Trust ba tosemiri mono makatwachire konyoranga migonde yito nebe meketeri meke na bebwate ngenjo kubona ni nabo konyora obuya kuroro. Alright. Bono andake bwanchi bulile katogoja ukwanira gaye masemu bulimi obokoboke ni matenga ino mulimi ole gali rentulije magana au ajwa bwate to bulimi uli bokoboke andaka sinka cheito yayo mwenyene no bwate bulimi obokoboke migondeli yemekemeke migondole ya ruma itete yogusi bono konyora mulimi na bale gali botu mugono abegete bintu au ayuna tule chirugeli na ano tobire gali bya no ni kwago kumanya kwago asubuli bokoboke ngokoleka nabule ili tangani abalemi babwanchire sana nyuma yo konyora morokererio twachire konyoranga mbuisaine na inde ngoto aboreriga sarigiya riri goto konya soko menya gwitu ayo mwenyene nkigia gokolete gucha kubulimi obuigo bokoboke umuraria ekerona nyoreta morokererio koyetira se BioVision Africa Trust igona ngusitumono konyoranga nduchi ni nyare komeke obogima wetera se bigonde bya nembwate bike. Oh yes. Ekero bangorokereria na ndi nkanyoranga uremi obo mburia buri bwankiranire kera mburi bukuru kwanga kilimo kayanda mange ago chato chanda simibire yeito bwancha mono ekera nekero ko bano mane ekero kwanyorire ndagera ku nige koba healthy asumubero nane ndagirengiya etariko twara bakongo bonde. Oh yes. Nkata konyora na ndenga nyore ne karoto kumane chimigonde iyo kumbe nigerera isimono kubwanyore ne riende ya kawaida ekino kiyakwera nangu situmono asawa koremiro biri yega yobolemi obo akero tugukwanira igoro yobolemi obokoboke inkikiri omuntu ekero michando kyumuntu ko robulemi bokoboka gwetera mono ekero utabwati ubumanyi utaranyora morokererio nabo gutwara bokonsana ekero kende nkonyora tore ekero bwatu mugondo uyu o mugondo makomo kena ndi utari nobotobu utabwati bintu biri bisa ina soko rosyo oburemi obo sigo konyora bokonsana na inde ekero kende ekero ore muremi utagete kurema buya utanyoreti abantu bago gokonya imireme ipake ikirane naboranyore tugwisane kimiremo yawo eria kabere goseria gatatu gabwe point yene nerororonga utanyoretie bimeri bire birunge ose chimbusoro chindonge naboko nyoranga mugondo nande turako faida bono gwitira soborai bwaba mintaba BioVision Africa Trust basomera manganaya batumira bo bisaba basitore abo batorokereri twakire kumanyanga ina kitoko nyara overcome yani ngakituranyara ko bababui asamanga gwitira soborai bwabo lero ntoroche ngatwagenderere buya
Alright, mwanchumulire mwategereri umurubuli kurunga kilimo hai as studio na nigotura monere posta namwele omenta uyugotwera igurubule mibwe megondili meke aliye sinka chitu nimetenga akalimo ka wate iruga ubule mobusinini nga kyukuboga mpaka buaba ubule mibura konye na yukuragira kuruoro yakora tukunye kusangamo naye yure ngumurubuli okole tusina BioVision Africa Trust kubwatera BioVision Foundation na igagetembe FM na gatembe television ya masemo katukunye kusanga amo naye aiga as studio bono chinjira njiroro cy'uburimi gusi chinjira chinya cy'uburimi ubuyigobwe megonde mekemeke ine ichikobene kya nga alige sanko baliriri nyingo sirikia. Oh yes. Twarokeriwe obumanyi bwaime mono na twanyorire bunura nyare kubanga umugondo uyu bage nyore koromoke otebe ngaga kerento getege kobera oso kirige saligia ligi sali kuruga neri nabokobeka kenda ubwatekana no murubiri yo bwate na monane ne ase umugonde yemekemeke use kugenda ase mirubiri yebiticha nkuma chikobere bwango mono konyore ndagira ya bwango kubwendagira litokore maikoira chinga kichintambe ukwegera kwime mono igoro y'umugondo ukurukwa nka keyhole garden yeah uyu mugondo bene ukwira ribaga risinini nuri okorosi tiere ekirobegete kemeriki awagaiga na inde gogeko bobo toburi kwa begeto no bokoba pakote konora riga sarigiya. Oh yes abu na inde gokonora ndagira asasinira kinyonyora ndagira na inde boygo ntubwatu bumanyi bundi bwokorema ndagira Fatiko bags nechiguni chire special yani chire cyabene to koroseri wachibwata chingoro ko uchigocha wamanya guchirosi buna tworokererigwe twabe kamera baime twabe ku bia onye chemical ende botoka metwa yesu bikuru asamara bayu twabe kimeri bitoro okuragira na ndega sironi gerera isi gutware kona koiro kabasa tubwato mugondo Mandala Garden numugondo kore mabuno murabo mutambe gucyaria kwabeke meri byahoro turi kunyora bakongwekera ukurayi tubwata mugondo ndo nyore no uri flying garden igobona ngari bakari yakuburire nabokorosi umugondo osuna inasegete kwanyora chingeni kurororo kwanyore ndagererie saine ntubwata mugondo kuri ku kitchen garden umungina ko gendororo Urioro siribune keke konyora nsega iga kokorosi gentogete guchegore gentogete guchegore kubumbo guchegoroba guchegoro mugondo yo umongena gachiro na bagocha kereka mokerika goyanda chikoni na ogigoto igonyara begeta kasusa iga esuguma aiga tunguo aigo emboga aiga ndania aiga gentogete ebintu bikebike kwanyora nga isanegete na ibyo ni togenda koende chiro bwire na rero ngana ne chiro koenda kurekende igo kwanya re fighting ya wetera serio no buremyo buya igo aya onsi no bosemi kura BioVision Africa Trust BioVision Africa Trust batumanyirio bakorire mirime ya risirikeri nirigiya ya totebereirie wikabona twatwarira umanyo umurandi pastor omenta andake tote ngubu ya benefits kwanyorire bono wetera se okubulimi obobokoboke nabo igo ayo monyene jinse muchonsi aliki havia na ke mubuko nkikwanyorire kuchaka guru chaka korobulimi we nimbwate bintu bitano byabeire byo okonyoro konera sende nambe yemo ibintu bitane biyana inde byengencho igonkorire ndagera ingisanegete ngane ndagera nkorya endagerengiya egoisane kyomubere endagera nyore no abatumenyete se family tumanyete ngendagere tebwati kende kiara krokende nguri twarenge ndagera kweguna krokende ndayasarekire ngakia anyora na mario gari abegetwe krokende akoreterara kurende bono igotukuri ndagera twisanegete nga eyembu yere egento kende ndagere yetukurusya semigonde yoko batukure masenchereria krokererigwe igere nyanso nigebwate nutrients yani ebintu gete amadini amaya bona ko yero mubero ito gwetanga kurwasa amarwaire ari yakonyora raisi nainde nonye no burere bwarengo ama endagere yetukuri okonyara nga endagera yoka yabererio egento ya gatatu
ndagire to gusimeka asimigonde yemekemeke buri tworokereriwe rira bariri itugurire tigara koba riya ndiri tobubwaje go tigara kobo obunere faida twarorire asigo na inde kero tukunyara ko korokore mu buri miyoboga bwa biovision batora aya tuetana ine igomburi gukuna binte bige bitucukana ine ebintu bitucukana ine mbiri kogenda roro ndabona nabora nyora nyabandu gutumia maryoga ya tugosari ibintu binde nyore no mwama to kwanyora nero very affected asigo nebintu to gwetanga kurwase birobyo igintu gyakane buri myobo kirege faide kanene buri myobo nkoremereri buri kinga kikia egurugura bose kinga kimbure nyinge okay kero kende keregura yakire tari bwange buri myobo ito bogoto ebembura ntomanye tibuna tokora buri myobo bwagenderera paka kwanyora riga sarigia ringana rinde rigotokonya mono buri myobo twanyorire ngango twabore chinguru nore no kuire bintu bite chiro twatigire kwenda chichiro twagachire wana rero nabo konyora kwanyore narenga besanke kurwa sore myobo kwagorero umwane karamu yes sana wakorera kende all right tubonchi muliringa ketuje gusaka no murandi pastor na mulo mentaka ase studio nero gotoma ngana maya na ngo kwandeli bagumu kwaniga otu akiresi ya mulimi mokomoke obosemi ukwanyolire na hadu naro mulimi mokomoko mulimi ubwatu manyibu igoro na yetu kwando tebingi ko igure onye kuigura ngana maya na butu akiresi mutu kwani omotainga na yuna maya sana ulimi obokoboke unabona otuma nyiriguru simeke ndagira siguni ne chibunime gore ndagira kwanyo nubwe chinyinchi ya gukuri gali kuigure kendo motegerali 583878 ronda buguri chinke iganga bere choka iga eligera tusanga tebinga inga yotubwatete kurwa na ndinga yobole myobo iga kwa boigure nga kibua chira sole kwa goke irumuro bole myobo yabwa kilimo hai nkubugulinde bandai chiago iga sinchira bege bugango lakini bono pasta ngane tiura to tebi entekemo omole minaro mogeni pio tanya guchaka kulima lakini ubwataka gondaga kaga ke na kiago kora mbitambo kiru kiako ira eligenera bo mulimi muya bweme obulimi bokoboke abaiga bayirure bare gusiye itoma tubwato bisiye tenene ga suneka no bayigoro nabamri abari mubaye ngotema bare kuminyoka kirasi nabo igo ake korora nye koro mulimi muya chaka kurigirira ngase kinkobeka gentogete na gentogete ochake kubanga kagondo ka okanache okasubdivide yani okanache gake tumia birio konyara bire hange ya iga bogotoka takwenda kugora ubwo kurutuka no bonde ubwate buri kwerose tugo yao ebe nechingo ko gose west siende yonse gotoka kurwase chindagira kiritokoria nabo igo ekero guchaka tubase gusimeka mbusurende yonse ntugwenete kuba abarigireria abaya gochore mbusuro eye tugwente kubeka asemigonde yeito igo tarate gusimeka tema kuburinga embusure ye nengi yere neri kiranete ekero kubeka kemerie kimogondo kwanyoranga no bwate umurubiri umuya tari igoryoka no gwanerete ko kororanga no bwate ebyombo byonse biri bisaine no bwate ubukombe no bwate gechiko no bwate bintu biri bike bigogokonya ubulimi bwabo beraisi ekero kunyara gochaka bona nabo konyoranga igongo bulimi bwa kuberera ubwororo tubase gukororanga no buyingo chigo chako bokongo no bulimi bwo chakike no bulimi yoboke ogokora bona chinguru chao chingana. Alright, tubu nchibuli no motegera liya mangana na mansuki mando chia sori komesa gachi nyinge lakini ayo mwenyene nga YouTube hata kurua jisi mewiri chuka totebinga watugura mangana mayaki gima aigaso morobulio kilimo hai yukuletu wasuri na Biovision Africa Trust murandi pasta nemolio mentanero tubajiri nga kiukule mugondo mokomo ke gusu mugondo liya mokomo ke eligera bugege ndereli ansubuli mgao Getembe TV and Radio. Hello. Oh. Oyo njali somonyi kutabaka jali somonyi kutabaka kuigura mangana maya ono ntegereta mangana yinyigwete na mayale embe gondo to gwata mekelende wana nyigweta tebile buye kabisa
bona na to ko katole simu mo boli na kitoko konyora obo yole na ki gas gere hoyeta. Asante sana Jaliso Munyu kutoka Tabaka. Getembe Radio, hello. Karibu sana. Watchman ili chandege karibu sana. Ona na ko wojo mo tare ina chi. Yo kia bantu bara nyole bara tumeke chi bantu bie jagera kusia me kondo kwatene meke. Ediera tinya ko nyole da dia wanu woyo to ko ora to ko sinde kamna bosa bantu to nyane me jana to ko sinde tera ni wrong. Te ato te yang bo kitura be to sinde kane to sinde kaya to nyole da gere ke me kondo me kato kwatene ko mani jane. Asante. Getembe Radio and TV, hello. Yes. Hazan Mega Wholesalers Asentun dende ndinigo yire